Mairagi Maingan Laki Kholauna Manipur Kallasi Haiba Banner Makada Bishnupur District ke Manung Channa Leiba Phubalagi Maira Paibi Singna Khutta Maira Paiduna Kholau Kaya Laukre Amuko Poirei Lemarol Amawoba Kohar Amadi MSF ke Meeting Makada Changsin Kiba Khongjang Adugi Matangda MSF Bishnupur District Committee ki President Moirang Them Sham Sundar na hai Mairagi Maingan Laki Kholauna Manipur Kallasi Haiba Banner Makada Changsin Liba Khongjang asi Mapung Oina India Lengakna Chatharakliba Thawong Sing asi Pendabadagi Changsin ba Khongjang amani India Lengakna Mamang Thaktagi Manipur gi Micham Miyamda Chatharakliba Miot Minai Mihat Mipun Sing asigi Mayokta Khongjang kaya Changsin duna lakli ngasi su Phubalagi Maira Paibi Singna India Lengaki Mayokta Pendabagi Kholau kaya lauri India Lengakna Kanglo Furup Naibagi Thawong kaya Chatharakliba asi Aiko Yenduna Lekisi Haibra Hainasu Mahakna Fongdoki, Mahakna Hai, Ukhrul District New Haven da Mapam Adugi Miyamna Yamna Democratic Oiba Mawongda Changsin Kiba Khongjang ama India gi Lanmi Singna ngami haibagi matagum akan aring singduna tamthina phu chaikiba adu lup mangana akan bamongda condemn tawi loinana ngasi Changsin liba Khongjang ase makhatana Manipur gi tongan ba mafam singda Changsin kigani masida miyamna Khongjang ase thongna hapiyu sogatpiyu amade tungi Manipur amagi damak yumthong khudingdagi mi amamam Thokpirakuna Khongjang asida saruk yaminasi ima leba kannabagi lanjangda aikhoi punna kholaw lawminarasi haina mahangna makhata khe Ukhrul District ki manung chana laiba lam amada India gi khulai paiba lami singna chamjaraba makhutpu hanba ngamjadraba mapangal su sikim ta yawjadraba praja mayam aduda kallabani thawrabni adina yengnaba madal landadu bagi mawongda phuba chaiba mayam ama Chathagri habsi akhoi puna mana khangminarabani ngasi mak chathagri ba thawong asi akhoi pumna makna condemn tawi masi khudakta lepiyu masi gumba thawdok asi matung manawda tholaptana bagi damak akhoi Manipur gi mapam khuding lam khuding thongkan khuding gi mi thokpiraaga akhoi changchaliba kholaw asi makhatana leptana Manipur sigi damak changchanminasi